Roman-romannya udah penari nih. Mana belum lapar lagi, belum nyarap. Gua nyarap dulu ah. Yang enak nyarap apa ya? Nasi uduk mbok kali ya? Ayo itu bang, enak tuh bang. Assalamualaikum. Salam. Beli nasi uduk Pak, masih ada? Masih banyak bang. Berapa bungkus bang? Ah, satu aja buat saya sendiri. Oh gitu bang. Di sini be. Iya, di Pakai sini, tempat Bang. ini. Buset, Begini, dari Bang. coet. Siap deh pakai coet dah abang dah. ah. Jengkolnya lagi ada bang. Ah, Ini, nggak Bang. apa-apa. Lagi mahal bang. Yang ada aja. Oke siap bang. Pakai bihun bang. Pakai. Oke siap bang. Orek pakai ya. Mau keriting pakai bang ya. Pakai. Siap siap siap. Sambal sambal apa Sambalnya bang? setublek ya boleh. Boleh boleh siap bang. Oh, cukup. Sip, kerupuk bae bang. Sip, udah lengkap deh bang dah. Tesinya ora? Ah, tesi, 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 tesi bang. Dah, Saatnya gue mencicipi As. mantap dah. Mantap dah. nasi uduk Mbok Karlin. Ada di mana bang? Ada di Jatimulya. Buset deh, mantap bener bang. Rasanya Rasanya luar biasa. Buat lo yang mau mencoba nasi uduknya Mbok Karlin, boleh datang ke sini. Jatimulya Gang Bambu. Tuh, ada pelangnya Gang Bambu Mentok, RT 5 RW 7. Oh, Lo datang aja deh kemari ya. Dijamin bukannya rasanya luar biasa.